Dersa me Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ve rahmetu ve bereketu ala seyyidina Mevlana Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etbai ecmaîn. Ya Rabbi yessir lena emrena ve Ya Rabbi tijmar müyesser bikî, rahat bikî, kolay bikî, bi me bidî fehmkirinê, me nedî jibîrkirinê û tu bikî ku em bibin sebebê hînkirina gelek însanan. Amin. Emme el mücerrebat, tenbihül işarat, tenbihat û işarat ya behsa qedaya suretê wan û madda wan em ê bibêjin. Îca me pêşî da me müşahedata got em îca mücerrebata bêjin. Erê. Ewilî me müşahedata got emme el müşahedatu fekel mahsusatî mesela agir germ e wara ye. Em texmîn dikin, em tirsin cana, hêrsa me çê dibe. Ne war e. Em hinkî îşa dikin, bi wan îşa em xwe hesiz dibin, em filan dikin. Hasil yanî tiştê ku di meriv de mewcûd e, di merd mere de hevalê meriv de jî tê meydanê, evan tişta ê ber çavayê mehsûs. Îca êm denemelî em ê bêjin. Denemel. Eger deneme qadaya ve ehkamin tetbe'u müşahedatin minna yetekerreru feyufidu izkaren bi tekerruriya feyeteekkedu minna aqdun qawiyyun la yuşekku fihi. Feye mücerrebat qadaya hinkî qadiye ne û ehkam yani hinkî cümle ne û hinkî hukm in Tetbe'ul müşahedati mîna tabi'ê tiştê ku müşahede ne li ber çava tên dîtin ji me re evana jî ev mücerrebe tabi'ê wan. Belê. Yani deneme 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 biye ku indî îcabî denemê nake wa ji xwe her kes bê ev ya ev. Rast. Yetekerreru tetbe'u müşahedati mîna bi tekerrurin be geresê. Yetbe'u tetbe'u tetbe'u müşahedat Qadaya ve ehkamin tetbe'u müşahedat minna bi tekerrurin. Ha, bi tekerrurin. Belê. Yetekerreru nabe. He? E ka me demira yetekerreru ra cê bal çi ba bikin? Yetekerreru ewan yetekerreru ewan ehkama Ehkam cem'e gere tetekerreru bey. Wala xeberat. Belê. Tamam. Yani em jî em bên bi tekerrurî min em bi tekerrur daha xweş tê. Qadaya ve ehkam tetbe'u müşahedat minna Tabiî sadeyiya berçavê me ye bi tekerrurî ku sürekli tê tekrarkirinê dibe denemek, tecrübe. Feyîfîdû îzkaran bi tekerruriha ev jî bi tekerruriya ku dibêje ev jî bi tekerrurî ne demek. Dibe îzkaran dibe zikirkî bi tekerruriya bi tekerrura wan ehkam û wan qedayekî tê tekrarkirinê yanî dibe wekî ser devê her kesê ye lo. Enî îcabî îcabî ew ke deneme û şahida û û ew ke delîla na. Feyeteekkedu minha aqdun qawiyyun la yuşekku fîhî. Tê tekîdkirinê ji wan mucerrebat de eqdekî wisa quwetî ku tu şubhe di wê eqdê de çênabe. Ve leyse alel mantıkiyyi en yatlube sebebe fî zâlike. Mêrkê mantıkî li serê ne wacib e ku bêje efendim sebebê viya çi ye? Ya herkes deneme kiriye ev a. Ba'de en la yeşukke fî vücudihi. Piştî ku şubhe nekeve di vücuda wî de îcabî ku bibê sebeb çi ye gerek nake. Tamam. Ferubbema evcebe et-tecribetu qadaen cezmen Deneme gelek cara dide wacibkirinê qadaekî hukmekî qet'î ve rubbema evcebe qadaen ekserî. Gelek cara qadaen cezmen gelek cara jî qadaen ekserî. Wela texlu qadaekî wisa pirrik en quwetî en quwetî ma en quwetîn. An quwweti ma qiyasatin xefiyetin tukhalitul müşahedat. Belê. ولا تخلو قضاء أكثريا وربما أوجب تجربة قضاء جزما وربما أوجبت تجربة قضاء أكثريا ولا تخلو تخالنين أف تجربة عن قوة ما قياسية خفية تخالط المشاهدات. Belê. Nexalî ji qiyasekî ji qiyasekî xefiyê ew qiyasa xefî qarişmîşî muşahedata dibe. Yanî di binî de qiyaskî xefî hebe jî normal e. Yanî ku tê qiyaskirin li muşahedata. Heh. Qiyasekî xefiyê ku ew qiyasa xefî tuxalîtul muşahedat. Qarişmîşî muşahedat e. Çimkî ew ekseriyet ku dibê ya ji wê ekseriyetê demekî hinkî di wê ortê de muxlaq dimîne ya ji bo wê muxlaqiyeta wê jî rabe yanî gîzlî qiyasekî ewa ewa çê dikin divê eviya ewha ye eviya ewha ye ji viya ewha tê lazimkirinê o haldek ji bo ku her kes vê qebûl bike yani. Wiha mîsûna mîsû hukmîna wekî viya ev tiştê ku ana em dibêjin qebaen ekseriye hukmê me bi enne darbe bil xeşebî mulim. Wala ku meriv dara li yekî xe ew ê elem jê çê bibe. Erê. Wê rabbema ten'aqidu tecrîbetu îza ametenetin nefsu kewne şeyî bil îttîfaqî ve tendafu ileyhi ehwalil heyetî feten'aqidu tecrîbetu. Mesela ev hukmê me ye ku em dibê bi enne darbe bil xeşebî mu'lîmin. Ev ya turê wî müşahede ye. Ama dibekî dibekî yani wekî ku dibê mesela Hazreti Eyyub aleyhisselam. Te têşê te. Ew di ew pîreka xwe bi hev dikevin dibê ez ê sed darî li te xim son dixwe. Îca ji bo ku sondayî were cî ê pîreka wî jî masûm e gune ye. Ji bo ku sondayî were cî îca xultala emrî dike dibê darikekî bi çuqulî. Ewan çuquliyê hanêka jî bi evanê ew bin yanî zirav bin, tenik bin, çûçik bin dibê tedribî wela tehnet. Pêlêxe gunekar neke pişî te son xwariye. Bira ew jî eziyetê nebîne. He? Te di vir de îja eva mulim nîna. Ne güzel ye. إذا بأن الضرب بالخشب مؤلم وربما تنعقد التجربة عقد إذا آمنت النفس. كون الشيء بالاتفاق وقتا ku nefsî qebûl bike her tişt îtîfaqî ye ve tendafu îleyhî û bê îdafekirinê bi bal wê îtîfaqê ve ehwalul heyetî ehwalê wê heyeta mesela derbê feten'aqidu tecribetu tecribet atê tê balamişkirinê e wela der mu'lim e. Yani welew ne mu'lim be jî unra meriv pê dişkê ya. Ne güzel. Yani wexta yek li meriv xe wele bi heneka verî la filan kes te xist ya. Ev behsa wî nake. Ev behsa ku ez ulan. Yani mesela genelde genelde lêxistina dar elemê çê dike. Hindî ev ya dibe ew ka. Ev ya dibe yani Bi tecrûbê jî îlim tê meydanê ha. Îca tu li binî binêre tişkî welayekî çê dike xweş çê dike. Ve yundafu îleyhi ehwalul heyetî dibê cewabu sualî ve huve enne lew feredna şexsen fî bîladî zengî li Afrîqya em zilamkî teqdîr dikin ve lem yetekerrer ala hissî mewlûdun îlla eswedun Ewî tiştê ku diya sebiyê ku tê dinyayê reş tê dinyayê. Fehel yufiduhu zalike l-i'tiqadu bi enne kulle mewludin eswede ew la. Ew dibîne nabîne her kes reş e. Ecêba di îtîqada wî de çê dibe ku sebiyê reş û spî tev jî hene. Na ew nedîtiye spî aloma. Hediye fe in lem yufid felime sare tekvirun yufidu ve tekvirun la yufidu. Yani bize re fayde nere, çima hinkî tekrar fayde didin, çima hinkî fayde nadin. Demek ki müşahede ji di nav de heye. He. Ve in efadet fayde bide kanet tecribetu hata. Tecribe yanlış e. Çünkü her tabi doğume, doğumdan were dünyaya reşline ê, ê Afrika reşin, herkes ne reşek. Ve ya ku ne Afrika bahara li wê derê doğum bike, ew ê sebiyê ne reş bek. Ve zal el vusuqu biha vusuqa bi tecribê zail bû îca dê ve ecabe. بأن التجربة إذا كان مقرونة بهيئة كما في المثال المذكور وقال كأن كانت التجربة في إناس سود في بلاد مخصوصة لا يحكم لا يعطي كل حكما كليا مطلقا بل مقيدا بتلك الهيئة خبرت. وحينئذ لا يتطرق الخطأ إلى الحكم إلا أن الهيئة ربما تقارن الحكم بالذات أي يكون له دخل في ثبوت ذلك الحكم وربما يقارنه بالعرض بحيث لا يكون دخلا في ثبوت الحكم. وتقييد الحكم وتقييد الحكم يجب أن يكون بالأو بالأولى لا بالثانية. Oldu ya bu. Mele. İcam bir fetenakidul akulu icad ki apu abu tusiye bece. El mücerrebatu yahtacu ila emreyn. Mücerrebat bir işe muhtaç var du madde yani. Yani du işaret. Ahaduhuma el müşahedetul mütekerriretu. Awal berçavê me yek, du, du, sê, de, bîst û çar de. Wesanî el qiyasul xefî. Qiyasa gizli. وذلك القياس هو أن يعلم أن الوقوع المتكرر على نهج واحد لا يكون اتفاقيا. Kusa ber bizan be ev çêbûna ku sürekli tekrar dibe o tek ser nehcekî wahid. Yani mesela dibe ki zarokî Afrikiyat zenciya tevreş. Yek reş, du reş, sê reş, pêncî reş, sed reş, tevreş ya. He? La yekun ittifakı nebiya nabe yani tesadüfi. İzen huve innema yestenidu ila sebebi. Yani ev wisa li ser tev weka hevdû derdikeve ev ya jî îstînadayî bi bar sebebekî ve heye. Erê, dayanaqê wî sebebkî ye. Dayanaqê kî wî heye. Feyu'lemu min zalike ji wî sebebî enne hunake sebeben. Li wê der sebebekî heye. Ve in lem yu'ref mahiyetu zalike sebebî. Yani evan sebebiya tev reş reş yani sebebekî em navê em em sebebekî ku vana reş tên heye çi ye ku diya wan jî reş e bavê wan jî reş e welew ku em viya nizanibin jî. Helê. وكلما علم حصول السبب حكم بوجود المسبب قطعا. Çi wexta ku bê zanînê sebeb ku dî bavê reşin ulime ey bê zanî feyu'lemu ey bê zanî min zalike enne hunake sebeb sebebekî wî heye ku dî bavê reşin ey sebî reşin. وإن لم يعرف ماهية تلك السبب وآن وكلما حصل وكلما علم حصول السبب حكم بوجود المسبب قطعا وذلك كما لأن العلم لسببية السبب جبو علميتا بسببيتا سببي يعني سبب ما سببية شما رشتك وما فهمتك ودي باف رشتي وإن لم يعرف ماهيته ماهيته نيزاني نيجي حقيقته يكفي في العلم بوجود المسبب كافية دزانينا بهبونا مسببك وسبيرش وذلك لأن العلم وذلك بين بين التجربة والاستقراء وذلك بين التجربة والاستقراء أن التجربة. أن التجربة يقارن هذا القياس والقياس استقراء لا يقارنه وراء بله شو يعني؟ Dibê وذلك لأن العلم لسببية السبب Niyeta ji sebebiyeta sebebê re. Sebebê van sebiya çima reşin ya derb çima mu'lime sebebî ku ev bê zanînê we în lem yu'raf mahiyetu heqeta wî neyê zanînê jî sebeb bê zanîn yek fil ilmî bi wucudil musebebî bi wucuda wayê musebeb eleme ve yaxud de reş. Wel firqu beyne tecribeti vel istiqraî. Belê. Me got yek jê tecribe yek jê istiqra. Belê. Me got kî tuxalîtul müşahedatî. Vaya ekserî ve la texlu an quweti ma qiyasiyetin xefiyetin tuxalîtul müşahedatî ku me got ya. İca bê wel firqu beyne tecribeti vel istiqraî ev e. Enne tecribete yuqarinu hadel qiyas. Tecribe beraber dike bi qiyasê re. Evet. Yani ev qiyasa ku ji çi ne çêbûne, ji reş çêbûne ew ê reş derkeve. Tecribe welqî îstiqra'u la yuqarinu. Îstiqra bi ew ê re muqarinetê bi qiyasê re muqarinetê nake. Çimkî îstiqra dibe ku tam be, dibe ku ne tam be. Mesela îstiqra kî bibêjim. Dibê kullu heyewanîn yuherriku fekehu el-esfele illa timsah. Ev îstiqra e. Ne? Kullu heyewanîn yuherriku fekehu el-esfele illa timsahu indel madgî. Erê. Her heywan, însan dibe, heywan dibe, çi dibe, wexta ku bicû çena jêrê de ew çewtê. Tîmsah na. Tîmsah çena jorê ye. Ê tamam ev ya îstîqra ye ama îstîqraa mexlûq ji mesnû'ê xaliq re yeterlî nayê. Wisa nine? Belkî hebin. Belkî hebin em nizanin. Ê piştî belkî hebin di vir de çi de divê divê îstîqrayê de qiyas tune ye. Em li berê bêjin hawe ku em dizanin. Li gorî me. Ha. Bildiğimize göre. Ha. Hı hı. Yani di istikrayê de kıyas tune ama di çi de di, di tecribê de kıyas heye. Belê. Tecribekî di du sê de dikarî bêjî her tiştê ku ewa be me qiyas bikin. Ev ya elemê dide her tiştê ku derbe elem tê de heye. Dikarî viya bibêjî. He. Dibêjî sebiyê zenciya reş in, ew sebiyê ku zenciya bin ew ê reş. Tamam. Qiyaskarî bikî yanî. Evet. Feqet îstiqrayê qiyas nayê kir. Tamam. Sümme inne tecribete kad yekunu kulliyen. Tecribe cana tamme. Tamamı efrada kapsamış dike. Ve zalike indema yekunu tekerrurul vuku'i bihaysu la yu'teberu ma'ahu tecvizul la vuku'i. Tecribet kutubi kulliye şartı ev. İza indema yekunu tekerrurul vuku'i bihaysu tekerrurul vuku'i vusat ihtibar kiye la yu'teberu minhu tecvizul la vuku'i. Tiştên daîma te deneme deneme dinêrî tev wisa çêdibe. Divê tev wisa çêbûnê ku carkî ku wisa çênebûbe tune ye. Belê. Carkî ku wisa çênebûbe tune. Ve qed yekûnu hukmun hukmu wahidin mucerreben kulliyen inde şexsin ve ekseriyen inde axere. Belê. Qed yekûnu hukmun wahidun Tamam mı? Tek hükmekî. Mesela hükmê em dibêjin الضرب بالخشب مؤلم أولاد الزنجي أسود ها قد يكون حكم واحد مجربا كليا مجرب كل جم شخصك. Tamamîlen denemeye dibê tebû ye ji xwe. Û ekseriyen inde axire cem yeka kî dijî dibê na birê min dibê min diya yekî ji du heb reşa wekî spî jî çêbîye. Ekseriyen. Yani kurê wê re jî nama yek weko spî jî. Ve geyru mucerrebin asla inde salisin. Ekî ku Afrîka nedîtiye ji xwe li balê qe ne mucerreb e. Yani heta tu neçû Suudî Erebistan. Doğru mu? Te zenciya dî bû. Na ma nedîtî. Te li wê derê wan dî, sebî mebiyê wan te dî. Te nego wela êk ji wana çêbin teveyê wan reş. Erê. Ama berî ku tu bibînî te wisa yeqîn dikir? Na. Na. Ewa dibê kî ekseriyan kulliyan inde şexs ve ekseriyan inde axir ve geyru mucerrebin asla inde salis. ولا يمكن إثبات المجرب للمنكر الذي لم يتولى تجربته. Ew munkirê ku tecrîbê nekiriye tecrîbê nikarî dawa ew karî îsbat bikî jê re. Tu jê re bêjî jî heta ew jî tecrübe neke nizane. Yani hema heta êvarê tu bêjî wela. Önemê nade tecrübe nade nade. Qeş xwe tecrübeyê ew qebûl nake ha. A mesela te wiha tişkî bibêjî. Dibê wela ez ê ku Tirkiyê eslî ne. Ê ku bûne melez na ê ku Tirkiyê eslî ne ev ê ku mesela ev ê ew kê ne ev ê çi kê ne Moxolistanê ne diyelim. Ê Moxolistanê tev tev serçavê wan gulover e pozê wan ew ke. Dirêj e. He pozê wan qut e. Û temam serçavê wan, miyê wan, zilamê wan tev ew kin. Çi ne? Kewsecin. Tamam. Kewsecin. Ê ev ya tu ji min re bêjî min diye tev wisa ne. Rast e. Ama yekî din belkî bawer neke. Tamam. وليس على المنطقي قوله وليس على على المنطقي أن يطلب السبب got çi? Pêşî re derbas bûye. Ha, awa go go. فيتأكد من عقد قوي لا يشك فيه وليس عقل على المنطقي أن يطلب السبب في ذلك بعد أن لا يشك في وجوده. Tedî ji kê derê hatiye? Erê erê ku yanî şek neke di hebûna wî de endî gere car kadinê bêje ka delîla xwe bîne sebebî çi ye îcab nake. وقول ليس على المنطقي أن يطلب السبب في ذلك بعد أن لا يشك في وجوده إنما ذلك على الفلسفي الناظر في كيفية استناد المسببات إلى أسبابها. Mele mele. Ev ya li ser felsefî wisa ye. Mele wisa. Ew felsefî ku mêze diket keyfiyeta îstînada misebebata bal sebebe wa. Tamam. Mesela mêrkê felsefecî dizane kî ji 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 ewa xwe dizane ji qafayê mentiqiyeta xwe dizane kî ku efendim darba bilxeşebî mu'lî min e. Tamam. Çimkî îstînada misebebata elemê dike bal sebebî yî va ku çi ye ku darb e. Darba xeşebê ye. فالمجرب فالمجرب عند المنطقي من المبادئ وعند الفلسفي ليس من المبادئ. Deneme li cem mantıqiyê ji mebada ye. Ew ji birincî derecede tamam dibe ku deneme deneme tamam wisa ye îcabî ku her elet û delîl û sebebiyetê binerî gerek nake. Tamam. Mebada ye. Tamam. Ama ve alel felsefi عند المنطقي وعند الفلسفي ليس من المبادئ. Ji mebada nine. Ew ê qiyaskî çêk. Ji bo ku bibe kullî gerek qiyaskî çêk. Qiyaskî qetî tê de heye yani. Tamam. Qewluhu sona ku ve tendafu ileyhi ehwalul heyeti feten'aqidu tecrübe. Mele. Sona rêza misennifê ye ha. Mele mele. Dibînî ne wisa? Erê yo. قوله وتنضاف وينضاف إليه أحوال الهيئة فينعقد التجربة. Tamam. أذيان. فالمشاهدة. İza tekerrere meqrûneten bi heyetin meqrûnê bi heyetekî be şeklekî ku mesela heyeta wî çi ye em bên ku zenciya çê bereş e. Ma min wuqû'in fi zemanin bi'eynihi ew mekanin bi'eynihi ew ala wechin mu'eyyenin ew ma'a şey'in la geyr fel hukmul kulliyyu innema yahsulu muqeyyiden bi tilkel quyudi ve şeraiti fela yahsulu mutlaqan anha elbette. Fel müşahedetu. Müşahede. İza tekerrere. Müşahede wexta ku bê tekrar kirin. Tamam. Tam bîn. Û meqrûne bi heyetin ma, meqrûnê bi heyetekî bi heyetek, bi heyetin ma. Tamam. Meqrûnetin bi heyetin min wuqû'in fi zemanin bi eynihi. Tamam. Em ê di esra 21ê de. Ev ê ewa çêbûnê. Ew mekanîn bi eynihî di Afrîka de. Tamam. Û ala wechîn mueyyenîn. Serfî wechîn. Tirk in wisa ser çavê wan gilover in wesayîr in. Ew ala wechîn mueyyenîn. Ew ma'a şey'in la geyr. Yani illa bi vî filan tiştî re tê meydanê. Bi wî be, başka tiştî be. Fel hukmul kulliyyu innema yahsulu muqeyyeden bi tilkel quyudi ve şerait. A evan van şertek me da berê, bi wî zemanî, bi wî mekanî, bi wî heyetê, bi wî Ewan tiştê ku tu bi qeyd dikî berê a awha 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 be wela tamam. Xweş e here seyda. Fela yahsulu mutlaqan rehet ew. Lew en yahkume kezalike kare wisa hukum bike. Ve leyse lew en yahkume enne kulle mewludin eynema kane fehuve esvedu. Seyda te riskî qebaz da. He? Te riskî qebaz da, riskî qebaz da. Qalu. Fela yahsulu mutlaqa an mutlaqan anha elbette. Tamam. Ku mutlaqê ji vana be hasil nabe ku ewha be hasil dibe. Tamam. Ve zalike ev ya hasil e kemen. Şaire enne kulle mewludin bi zenci. Fehuve esvedu. Felew en yahkume kezalik. Tamam. Ve leyse lehu en yahkume enne kulle Eger ku zencê be ha ku zencê be Afrika be. Ve leyse lehu en yahkume enne kulle mewludin eynema kane fehuve esvedu. Ve yenbeği en yuferraqe beyne ma yuqarinuhu bizzat ve beyne ma yuqarinuhu bil arad. Ferqî çê be beyne ma yuqarinuhu muqarinê wî mayê ku muqarinê pê re dike bizzatihi muqarinê pê re ye ve beyne ma yuqarinuhu bil arad. Tamam. Çima ferqî têxe nabeyna ma bizzat û ma bil arad li ella ya. Tamam. Ji bo xelatayî çêne. Tamam. Şimdi eger bizzatî eynî ew mesele be tamam rast e. Ama ku bil arad be mesela di arayê de yek di doyê spî ketinêkî ortê de jî yekî reş ketî kalkê pîrkî wî spî ne û vandan sonra pîrka ku ji wan kalk û pîrka çêbiye parîkî ortalama ye. He? Aradekî jî tê de heye ev ya jî ew ê wisa be nîna. Tamam. Çima? Li ella yagluta ji bo xeletê neke. Tamam. Felhasil enne tecrîbete yu'til hukmel kulliyye muqeyyede. Tamam. Qeyda zaman û mekan û filan û bêvan. Tamam. Vel aqlul mucerredu mucerred huwellezî yu'tîhî mutlaqa. Hukmê kullî dide mutlaqa. Yani çi miqeyyed çi ne miqeyyed. Aql dibe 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 ew ha be. He? Dibe ku wisa be ama nabêje yanê wê di kuda zaman mekan na nîşan ade. Ha yani min diye wisa ye gere wisa be wisa nabêje. Dibe. Dibe ê dibe dibe. Mene. Wexta Xwedê çawakî bike yani tamam insana ji dê bavan e. Bavo Adem ne dê ye ne bav e. Apo İsa bav dê tune, bav tune dê heye. Tamam. Kema ennel hisse huvellezî yu'tîhî cüz'iyyen. Mene. Aqil yu'tîhî kulliyen. Tamam. His ise yu'tîhî cüz'iyyen. Çimkî cüz'ê dîtiye nikare hukm bike ser tevekî. Mene. Rast. Deyek, du, du, sê, deh, diyek wa reşe, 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 reşe. Bisa. Bes ez olan. Deneme ye. Esabakum Allah xeyrên kesîra. Ve yana.